Good morning, good morning. Matos ako sa lungsod, magpalit sa ko og bahog sa manok ug sa baboy. So baklay si asinanay karon kay nagmaoy ang iyang motor wa na gid mo andar. So ang buhaton ni nanay labaklay. Alit na po dire. Dito mang lakpod. Baklay ra day. So dire ko miagi sa may manggahan ng laktod. Mao ni siya nga akong agianan. Daghan kay sila direg mangga. Pero sayang kaayo kay dili siya pwede nga mag-esprehan. Sayang ba? Kay makadaot ang hilo tuod man pero sayang yung kastanan ang mga mangga nga wala na esprehan. Ba hamak kaayo daghan kayong mga mangga? Pagkadaghan sa mga mangga, pagkasayang pod kay dili maesprehan. Kay ang i-spray madaot man, makadaot. Ang spray paras dangan.